Dahil sa nabayaan na may sinding kandila, kun kaya natupok ning kalayo ang sarong-harong sa Barangay Tagaytay, Goa, Camarines Sur. Ini ang nagluluwas sa ginibong investigasyon kan Bureau of Fire Protection dapit sa insidente. Sigun kay Fire Officer Juan Amiel Intia, pasado alas 8 kasubanggi Nobyembre 1 kan mangyari ang kasulo. Alas 8:41 ning banggi kang mai-report ini sa Indakan sarong concerned citizen na tulos man nindang narespondihan dahil sa mga naka-standby nindang fire truck sa kampusan tuharani sa lugar kang insidente. Makalis ning 25 minutos kan maideklara ninda ining fire out. Sa impormasyon, nalingawan kan mga tagarong napalsukon ang kandila na nakapatong sa sarong plastic drawer kan magpasiring sa kampusan to. Ini pong per incident, tig-report sa Muya, bayaan may nag-indi po sa fire station na nag-report na nagkakaigoning kasulo sa sarong residential. Ini po nag-abot lang ng first alarm kasi naagapan nun po yung fire incident. Mayo maning nakulugan, asin nadamay na ibang kataraid na residensya sa kasulo, kaya paurotrong patanid kang BFP. Saro pa rin ning tapes, kung halimbawa mahali kita ning sa tuyang mga harong, sa pagsasabiritang harong, dahil pagbayaan na may nakasinding kandila or may mga nakasaksak na appliances. Kasi yun din nagiging cause kang unattended na light up candle, then unattended din na appliances na nakasaksak. Sa datos kang opisina, ini ang sulamenteng kasulo na naitala ninda sa pag-obserbar kang undas kasudma sa nasambit na banwaan, asin ikatulong insidente ning kasulo ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.